Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, boina jat chom chom jeh in, janhi a chu news ahung kisem thei tapon, chenna gamsunga thi le manna ana um jeh a chu, hiche hoa chu ana kiboi kha in ahile, i thilbol ho ihin bol jom thei ji pouvin ahinla, nahet them nau kahin thum in ahi. Tuhin, tuni 23 September 2025 ahitan, tunin jong i gamsung uva thilsoh ho aban bana ihet thei diuva lom ho ahilouleh het dinga poimo ho aban bana hin sei u hitin. Chule hiche isei masang uvin topic khat hin sei u hitin. Hiche chu ipi ham tile Pakistan Army hon kho khat na hi bomb aga khi uvin ahile, hichea hi milham ho, khomi ho mi 30 lang athi e ti hi mu ahin, Pakistan ho hi Meitei tobang ahiuvin, amaho le amaho akitha teng ule lhomcha bou asei jiu. Ahivanga chu min ahin tohkhahna ho, mi khat mi ni kitohkhahna hijongle mi thum mi li athi e tia sei ho ahiuvin. Hijeh a chu tu le tu a hi journalist hon akhol jing nalai uvin. Journalist ho a kona thu kijah dan abah ahile, mi 30 sanga tamjo hi thi dinga ginchat ahi ti jong hi het ahin, ahinla official tah a news dang dang a hung kiso chu gave leu hen, mi 30, civil mi 30 athi e ti hi kihe ahi ti pa chu iga sei thei u hintin. Chule hiche Pakistan in ipi bol a, amaho mi chunga, amaho gamsunga, hiche khosunga chu bomb lentah aga khi jing thei ham ti ho jong hi mi tampi ilungdon diu ahin, ihet themna diuvin hin sei u hitin. Hiche isei masang uvin member thah ahung lut thah aum kit in, amaho jong lemna ga nei kit u hitin. Hichea hi Lemsang Vaiphei aman jong silver ahin kilah in, ama chunga jong kipah thu iga sei uvin, chule JK Thang in jong silver ahin kilah in, tu le tu a hi member mong mong hi 18 ahitan, mi ni ahung jao be a, mi ni ahung jao be a, 20, member 20 ihung lhin uva ahile, Saturday nilhah seh le hin, pung 7 a pat na pung 8, hiche kikah a hi, iti sei ding ham, member ho jouse toh discussion, online discussion nei ji ding ti jong hi tohgon aumin, hichea hi member 20 ihung lhin teng ule, member dang ho jong lhase lou helin subscription kilah jing u hitin. Hita chu Saturday niseh le hin pung 7 a pat na pung 8 kikah a hi lunggel seikhomna phat online hung kibol ji ding ahin, hiche hoa jong hi ihung jao ji diu ahi ti jong chu kasei nomin, chule hiche ho chu members only a dinga hung kilha ding ahin, subscriber dang hon ilunggel dang vang kisei thei lou ding ahi ti chu ga hetsah u hintin, tuhin i topic uva ga lut kit taleu hen. Hiche Pakistan Army hon, Pakistan Air Force hon strike ana bol nau, hiche khomi ho hi tu chunga hi mi tampin Pakistan gamsunga jong hi pro government ahilouva ahile anti government jong uma, hiche anti government ho chu aga khi khum u hinte iti mai thei u ahin, hilou ahi, tu chunga Pakistan Air Force hon strike aga bol nauva civilian mi 30 lang ana thana, hiche kho hi pro government ti chu government support mama, government chunga lunglhai mama ho ahiuvin. Tua Balochistan lang ho chu ahile chun thuchom ahita, amaho hi anti government ahiuvin ti chu government deilou, keiho atuma kivaipoh ding kahiuve ti ho loi chu ahiuvin. Ahinla tu chunga Pakistan Air Force hon bomb akhi khum ho loi hi ahile chun pro government ahiuvin ti chu government support mama, government kithopi mama ahiuvin. Hichea chu China made bomb ho hi aga mang uvin, China made bomb na, bomb lentah ahi, hiche bomb ho hi galpi a kimang ahilouleh gamkhat le gamkhat ahung kidou tengle hiche bomb ho hi kimang ahin, ahinla tu chunga hi Pakistan hon China made jet fighter ho mangcha a China made bomb ho chu tu chunga hi civil mi chunga agalhah in ahile mi tampi ana thi e ti jong hi mu ahin, tu le tu a hi mi tampin thudoh jat chom chom nei chu ipi bola Pakistan Air Force ho chun amipi agamsunga chu jet fighter mangcha a bomb alhah jing ham ti a jong hi question tampi um ahin. Hichea Pakistan hon adonbut nauva chu ahile, hichea hi report akimu in, hiche report dungjuia chu thingnoi umdan a akihe in, hiche thingnoi ho suhmang na dinga chu jet fighter mangcha a bomb ga kihe ahi ti ahin. Ahinla amahon asei dan uva hi, hiche lai muna hi thingnoi ho uma bomb hi akigel uva ahin. Ahinla athi hi thingnoi khat cha jong jao lou. Hita chu milham ho atamjo pi hi thi chu. A jet fighter jong China made, a bomb jong China made. Hita chu hiche ho tobang tu chunga Pakistan Air Force hon bomb akheh pau hi, hiche tobang size ho hi Indian made ahilou le US made, ajat chom made hihen lang hile news akimu dan a chu mi javal tel deh a thi ding ahi ti jong hi akimu in, ahinla China made ahi jeh a chu mi 30 bou hi ana phongdoh uve ti hi mu ahin. Hijeh a chu kasei ahi, China made ahi jeh a hi mi lhom thi a jong kihe, chule Pakistan hon jong athi jat chet hi aseidoh nom lou ham ti ho chan gei hi ginmo ahin, ajeh chu a bomb hi aneo them ahipon, galpi asoh a, gamkhat le gamkhat kidou teng le hiche tobang bomb ho chu kimangcha ahin, ahinla hiche tobang bomb khehna a khopi sunga hiche chu ga kikhelutna mi 30 bou athi hi midang in jong kidang asa e ti chu ahi. Bomb chu len mama ahin, hijeh a chu mi 30 seh thina dinga vang hi tahsan aumpoi ti pa jong hi mu ahin, ahile tua Pakistan hon agamsung uva bomb aga kheh nauva chu thingnoi ho hi kaga kheh uva ahile milham ho thi ahi tia claim abol dan u hita alep dan u chu iga vet kit na hile, India in Operation Sindoor ahin bol a, Pakistan gamsunga thingnoi ho camp nasatah a buluna abol uva, bomb akheh khum uva, asuhsetpeh jou uva hi tua hi Pakistan government kithopina jal a chu hiche thingnoi, Pakistan gamsunga thingnoi um hon jong a camp ho hi POK dunga koi talouva, tua Pakistan Army hon bomb akhehna lang uva hi akichonlut uve ti chu. Akhuti ahile tu chunga Pakistan ho natoh hi, Pakistan government natoh hi, hiche lai muna hi thingnoi koina dinga tohgon anei u ham, ahilouleh mipi ho henga hi aga sei uva, anop lou jeh uva, agam asuh ong nom lou jeh uva chu bomb aga kheh khum u ham ti ho chan gei jong hi suspicion lentah aume ti, ginmona lentah aume ti pa chu ihet theina diuva tunia Pakistan gamsung thilsoh neocha thumakai tobang ahilouleh i topic khatna mangcha ihin sei theinau chan chu hintin, ihet them diu katahsan e. Thil hi ivetna hile ijakai hi politics ngen ahin, tua jong hi Pakistan hin agamsunga mipi ho sanga hi thingnoi ho khohsah tah a natong jing ahi nalai e ti pa jong chu ihet theina diuva ihin sei u ahi. Tuhin igamsung uva thuphon jat chom chom ho gave leu hen. Janhi a hung kisei man lou jeh a chu hiche hi ana kisei man lou ahitan, ahinla janhi masa a video ihin sem nauva chu CoTU hon tu chunga Assam Rifle ho ambush kibolna a mi ni thina a, hichea ambush ana bol Meitei thingnoi terrorist ho chu amatdoh lou jeh uvin ni thum sung hi economic blockade kikoi ding ahi. 22 midnight na patna 25 midnight chan ti chu, 22 jan kim a patna 25 jan kim chan gei hi economic blockade ni thum sung kikoi ding ahi tia phondohna ana nei tauve ti chu ina phon u ahin. Tua hi 22 jan hi a chu CoTU ho hin thuphon ahin bol kit uvin, media release ahin bol kit uvin, Hichea CoTU in ni thum sung economic blockade kibol ding tia thuphon ana kinei, thulhuhna ana kibol, thusoh ana kibol pen chu CoTU leader ho akikihouto kit in, tua hi hiche economic blockade pen chu withdraw kibol ding ahitai. Hichepa hi kibol kit talou ding ahi tia jong hi janhia chu thuphon ana bol kit uve ti jong chu mipin ihet theina diuva ahin phon u ahin, mi khenkhat chun ahile CoTU hon blockade abol u hilou ham, ipi bol a gari lhau hitam ti ho jong ina hetkhel kha diu deilouna jeh a chu tunia hi hetsahna ihin thah bol kit u ahi ti chu iga sei thei u hintin, chule tuhin USRA hon jong thusoh ahin bol uvin. Hiche hi tulai a ache mama jengin, party khat in party khat suhmangna dinga tohgon hi achelha jingin, phat masa tile hen, phat chomkhat che a jong chu KNO langa leader pa, leader ho in khat ana kihal lha ahin, Pu Kelvin in jong ana hal lha u ahin. Hiche in hal ho hin, tua jong hi KZC a leader tu le tua Kuki chate ikiloikhom nau political talks dinga ilhendoh u VPC leader Pu Henlenthang lamkaina a KZC ana um, hiche KZC pen jong hi, hichea leader Pu Henlenthang in jong hi aphat chenga hi atup uva hal lha ding tia hi tohgon anei jing uve ti ho jong hi, social media hihen, news jat chom chom hihen, thuthang jat chom chom a kimumu jing ahin. Hijeh a chu tu chunga hi USRA hon thusoh ahin bol u ahi ti hi mu ahin, amahon press statement ahin bolnauva hi Vaiphei paova ahin jih u ahin, hun chesa a Vaiphei nam puitute ti chu nam ana pui masa ho, ana lamkai ho, alui ho tina ahin, Pu S Nengdoilen, 1998 na pat a 2004 sunga VNO president ana poh a, ama jong hi ichan ham khat a engbolna ana kibol a, in a jan ijat ham khat, ni ijat ham khat kihen a, genthei tah a ana kibol ahin. Tua hi, hiche khanga hi, Vaiphei hon jong phatetah a ichenkhompi, isopi, isanggam toh kitup tah le kilungset tah a chenkhom ding kigong jing ahin, ahinla tua VPC General Headquarter a President Pu KZC a leader a jong pang Pu Henlenthang jong hi ahin tup kit uve ti hi chu. Tupna akinei in, ama jong hi a in halpeh ding le anei agou suhmangna dinga hi gihna akibol jingin, hiche ho hi Vaiphei nampin akidei poi. Hijeh a chu koi tobang hiche Pu Henlenthang chunga genthei hahsatna hin bol a ahilouleh engsetna jal a in le lou kihalpehna ahung um kha ahileh, koimachan themmo neichan lou diu ahi. Vaiphei nam puitu khat ti chun, Vaiphei nam lamkai khat hiche tobanga tohgon ahung kinei ahileh, Vaiphei sunga nam sepai hon pan kila ding ahin, koimachan Vaiphei nam sepai ho na oimo theilou diu ahi, tia jong hi hetsahna, gihna ahin bol uve ti hi, iga het theina diuva ihin phon u ahin, USRA ho hi thu haphon be lou ahin, ahinla tu chunga kigihna hi anasat phatna hi ahin phondoh u ahin, mi tampi hin, KZC ho jong i oimo uvin, ahilouva ahile Kuki Inpi leader ho jong i oimo uvin, KSO leader ho jong i oimo uvin, i nam sung uva leader khat hi hi nomlou hel ahi. Leader khat i hung hi tengle, eiho hin leader noisena i dim uvin, leader hi i venem uvin, leader hi i ati le ka sumin se thei in ti pa hi tohgon i nei u ahin, tuni chan geiya hi i chenkhompi u Milong ho hin leader jat chom chom anei uve. Ahinla hiche leader pa chu aman athapeh tai ti hi kihe khalou ahi. Ahinla Kuki chate nam sunga hi veleu hen, i history u hoitah a sut leu hen, Vaiphei keu hilouvin, Kuki nam sunga tribe, sub-tribe ijat ham khat um ho hi, leader aching athem ho hi, koiyin a in ahalpeh ham, eiho le eiho ahiu. Koiyin a leader miching mithem pa chu atha ham, Kuki chate mama ahi. Hiche sub-tribe ma kikhaikhom ho lah a khat ahi ti pa hi kimu kimu jeng chu. Hijeh a chu khangtou u hitin, ilunggel u khel u hitin. Hiche tobang tohgon ho hi avel a um talou dinga, tunia thupehna hung kibol ho banga hi khat le khat kilungset tah a ipan diu, i leader, i nam lamkai dinga ilhendoh ho hi tosot ji ijil joh diu ahi ti pa hi ga kihetsah u hintin. Aban kit na hi ga ve leu hen, tua hi ichenkhompiu Melong leader TH Muivah, ama hi ihetsoh kei diu ahi. Ajeh chu ama lamkaina a hi Kuki chaten 92 93 a ichan ham khat gentheina ithoh u chu, tua hi thi dih dih ahitan, ama jong hi a in a kile ding hi thanom mama, a in jong achot theilou ahin. Manipur government in kum masa laiya jong chu akho a hi ana che go in ahile, hichena a jong hi Manipur government in ana phal lou jeh a, ana phah theilou ahin, ahinla tua hi Manipur government function talou chu. Function lou tile hin Meitei gamsung bou a function a, apolanga hi thu nei talou chu. Mo a Kuki chate toh kidou jeh a, Milong ho hi apanpi dan a um vanga chu tu le tu a jong hi Manipur government in adoudal nom chu. Adoudal nom tenten ahi vanga chu tha anei jou talou chu. Hijeh a chu hiche athanei lou pet tah hi Muivah hin chance alah kit na, apenna kho Somdal kitina hiche Ukhrul district hi villhahna dinga tohgon ahin nei kit e ti. Hiche ahin neina chunga hi Naga government ho akihouto uva, amaho hin tua hi 22 janhi ahitan, janhi a chu Dimapur a patna Ukhrul Somdal hi lhung ding, aban le 29 ni le Somdal a kona hi Dimapur nung lhun kit dinga hi tohgon anei uve ti hi mu ahin, koima chan imacha abol theilou ta chu. Ajeh chu amasa a chu hoitah a Manipur government ana function jeh a chu hiche thingnoi leader chu ka gamsunga lut thei ponte tia Manipur government in ana kham thei ahin. Ahinla tua hi ivetna hile Manipur government thu nei talou. Milong ho jong hi apanpi dan a aum vang uva chu Milong in jong chance lahna nei, Meitei in jong Tangkhul ho chunga chance lahna nei u chu. Hitia hi lungthim a kibol tua Manipur gamsunga hi government function talou chu. Ahile eiho kikah a hi, hiche aum lai a hi eihon jong i government u kisem tup u hitin, panlau hitin. Hitia i leader ho khat le khat i kitha uva, khat le khat i kikap mo uva, khat le khat in i kihalpi u hi. Hiche ho aum louna dinga hi eihon jong tua Milong ho kiloikhomna banga hi government type ma khat kitup tah in phu hitin, sepai ho jong, i nam sepai hon jong, i nam lamkai ho guard hen lang, i nam lamkai ho toh i nam sepai hoitah a pangkhom hen lang hile, tunia civil mi maimai, ahilou vaile gang maimai in hitia chu ama lungkim lou, ama personal problem jeh a leader khat attack amo bol jeng den thei ding lampi ho hi hung um lou ding ahi ti pa jong hi nasatah a kana sei ahin, tunia jong hi KZC eihon, KZC nam a dinga i lhendoh u hiche phung leader ho jousen alamkaina KZC Kuki Zo Council kitina pen hi, hichea leader ho a safe louna chu ipi ham tile, amaho hi a guard koima umlou. Amaho hi koiman tosot lou. Anop phat phat le i nam sepai hon jong gihna abol. Anop phat phat le civil min gihna ibol. Inop phat phat le CSO organization dangin gihna kibol. Hijeh a chu i nam sung uva leader dinga i lhendoh, i nam sunga political lead dinga i lhendoh, ei lamkai dinga i lhendoh ho, amachal theilou nau le ahat theilouna, i sitna pau hi ipi jeh ham tile, power aneilou chu. Mihem in i nam sunga chu lamkai khat hing katin, ka nam ka gam hi hoitah a puitup inge tile power nei ngai chu, power neilouvin gam le nam asemtup ding chu hahsa chu. Hijeh a chu Aphat chenga hiche kasei ahin, tunia Muivah in hiche tobang thu asei theina hi ipi jeh ham? Anunga thalchoi dimset, civil ijat ham khat in jong support abol chu, hijeh a chu amaho hi success thei ahi, amaho hi koiman ima alo thei lou ahi. Ahinla eiho lang hi ivet teng le, hiche a guard jong umlou, akithopi jong umlou, ilunghan teng le inop nop ma kibol, ahinla aminset ding teng le amaho minsetna kipe, hichea chu iti khantouna imu diu ham ti pa hi kaseidoh nom in ahi. Aban kit a ihet thei diu le inam sung uva eihon jong kihilna inei theina diu khat gasei kit leu hen. Kaziranga hi Assam gam sunga um chu, Assam University chu, Kaziranga University Assam sunga um chu. Ahivanga chu Nagaland toh kinai chu, Dimapur toh kinai ahi jeh a chu, Nagaland gam sunga Nagaland student ho jong hi tampi hiche lai muna hi gakai u hi chu. Hiche lai muna hi hostel a um loi ahilou le, zillai ho hi hiche lai muna cheng den jong tampi um chu. Ahile hiche Nagaland student mi 370 lai in hiche Kaziranga University a jilna nei a um lai uva hi pasal khat hiche pa hi Nagaland student chu. Ama hin hita chu Nagaland gam sunga ahilou le North East India ti ding ahitai. India gam sunga jong lasa a minthang mama Zubeen Garg kiti pa, Zubeen Garg hi koi hi ham ama chu ti ahi, a middle finger, akhut lai hi ana vetsah e ti hi. Hita chu jukhamna, aloi apai ho toh ju donkhomna ham khat na hi thu ana sei jeh a chu Naga chapang khat in, Naga student khat in, hiche tobanga kagam kanam a dinga iconic khat, lasa them khat, hita eidempi hi kanom pouve ti ahi. Assam mipi ho hung kiphin uva, hiche pa in holdoh uva. Social media dunga jong chu imu tei diu ahi. Mipi masanga akhup boh a adinsah uva. Hita chu khup boh a ngaidam athumsahna ho jong um. Ngaidam athum vanga chu mipi lungkim talou chu. Alungkim louna kah uva chu hiche pa hi aminthan jeh a hi mi ijat ham khat in apohnatna jong anei, chule tulai chu ihet u chula community khat le community khat kingaito, kilungsetna jong hi hung sang chu tulai ahi. Ei Manipur gam sung hin, Assam hin, Nagaland hijongle hiche hung sang chu. Hijeh a chu tua hiche tobanga kagam sunga mi minche, mi minthang khat, student khat, imacha hilou khat in hiche tobanga thu asei thei hi keiho kanom pouve ti ahi. Assam gam sunga student hihen, student lou hihen, atamjo pi hi Kaziranga University suse dinga hung uva, kiphin uva, hita chu Kaziranga University sunga Naga student ho jouse tha chimit ding got jeng u. Hiche phat na chu Dimapur Police ho ahiuvin, Assam Police ahin, hita chu kithokhom uva, Central Force ho toh kithokhom uva, Kaziranga University a kona hi Nagaland student mi 370 ho hi Dimapur damsel in ahin lhut uve ti hi mu ahin, hiche Kaziranga University a kona chu ahin pohdoh uva, Dimapur Nagaland gamsung chan hi ahin lhut u hita chu. Ajeh chu hiche lai chu um sot hen lang hile, Assam ho hin ichan ham khat na lunghan anei jeh uva chu hin that mai thei ahilou le, imacha helou hel, asuse lou hel khat jong chu Naga mi ahi jeh a chu ahin tha thei nau lampi aum jeh a chu, hiche Kaziranga University a kona student 370 hoi Nagaland damsel a ahin lhut uve ti ahin, ahinla hichea aseipa hi hiche university a kona hi suspend abol tauve ti pa chu ga het thei ni diuva ihin seiu ahin, ahile hichea Zubeen Garg kiti pa hi ipi bola ama aga demna a chu hiche chan gei chu soh thei am tile, ama hi miching, mithem, milal hilou, lasa themna, India a dinga jong movie ijat ham khat Bollywood film ho a jong hi lasa chu, hiche ho a jong hi mi min che ta ahi chu. Aban le ama hi a history neocha ahung thi dan chu ga sei leu, Singapore a ga che a, concert dinga hi ga che a, hiche concert a chena a hi tui aje in ahile, hiche life jacket ti tui lah a, khilut theilouna jacket ho khu akiahsah uvin ahile, alen behseh e tia chu, ahung nung potdoh kit na a jacket chu asutlha a, akikholut le hichea kona chu ahinkho hung bei ahi tia jong hi, tu le tu a jong hi Assam gamsunga hi nasatah a hiche thu hi kiha seiloi ahin, chule ni thum ni li lhinna ahitan, tuni a chu, ana hal tauve ti ho jong hi mu ahin, kol ho athi teng ule kihal mong u ahin, hita chu tuni a chu halna ho jong anei tauvin, akin ho ijakai achai uvin, Assam gamsunga gari ho jong normal tah in masang banga gari ho jong alhai tai ti ahin, ama long aum sunga chu nga mi atam dan dan chu lamlen a chu gari lhaina ding jong umlou, along jui maimai jong chu alak tel a mi hung kikhom ahi. Mi khenkhat in asei ahile Modi thi hen lang hijongle hiche tobanga mi hi kikhom ponte ti ho chan gei asei u ahin. Hiche hi Assam hon agel dan uva chu ahile, hiche ama hi Assam gamsung keu ahipon, North East pumpi a dinga mipin ahetna khat jong ahin, chule North East keu hilouva India a dinga jong iconic khat ahin, iconic single khat ahin, hijeh a chu tuni a hiche milham maimai khat in hita mo seipa hi hoitah a thu kitan louva ahile, nung le ma le ichan ham khat min ilouva ahin sena thei um ahi tia chu lunghanna lentah anei uva, hiche tobang thilsoh ho chu ana um kha ahi ti pa chu ihet theina diuva isei u ahin, chule Meitei gamsunga jong hi tu le tu a hi nurse hihen, doctor hihen, amahon jong strike abol uvin nasatah a kiphinna anei uve ti hi chu ajeh jong chu video masa langa chu ina sei tauvin, doctor khat jep kitah ana jep jeh uva chu hiche doctor ho le nurse ho hin tu a hiche tobanga adamlou ho damna ding dei a mi jena panga aneh ding achah ding donlouva mi hinkho huhdoh theina dinga panla khat deilou bola ikibolna hi keiho kanom tapouve. Hita hi keiho nangho hinna ding kangaito uva, nangho nadei phat phat na neijep diuva ahile keihon kana katoh lou diu ahi tia hi RIMS maiya jong hi nasatah a kiphinna anei uve ti chu tuni het theina diuva Pakistan Army hon ami ho athana chungchang le igamsung uva thil thuphon jat chom chom ho le thil lhung ho ihet theina diuva in sei thei ho hichan chu hin tin ihet them diu katahsan in kanam mite ho tuni a ei le ei kitha, ei le ei ki-engbol ho hi mi khangtou te ahipouve. Mi ngol, mi musit ho hin amaho le amaho mi atup mu ahi ti pa hi ihet theina diuva tuni a in sei u ahin, chule min ajat anam ahuh dan le apanpi dan ho jong ihet themna diuva hiche Zubeen chungchanga neocha ihung houlim theina ho jong chun hiche ho a kona jong chu ikijil doh diu ahi. Tuni a jong chu gah veleu chun pasal khat seh seh jeh a Assam pumpin Naga student ho jouse tha chimit ding ahin got jeng uva ahile government in alhoh doh jeng chu. Mi khat bou chu asei khel chu ahivanga a nation pumpi ahin tohkhah thei ahi. Hijeh a chu eiho jong hi social media hihen hoilai hijongle thusei lasah ho hi ichih thei u angai ti pa hi tuni a kasei doh nom ahi. Hiche chan chu tuni Kuki News mangcha a in seidoh thei ho hin tin, Kuki News hin ve a ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.